Na mwanchu muligereri togochaka nengane gwichania kurwa chinsemo chio mugonchoro yogotoka ime ye bunge ya Kitutu Masaba magiga yomosae oyomo asirieta Obed Turungi gosiria obugima bwaye kubwatikana amo nobasukana gwepara nigo bamenyi be chinsemo chio banyaka bakoboria serikali gosobotenere buli bwakorwa chipara kwaende kibuna komenta bali amatuta azepare yo eligokiania ebirundo bye chigali ebyo bilio munenchire yamo yogokiania chie mebasukano kwaende kiwa chinsemo chio muri chito podcast pokara niga chinsemo na gutwariganĩria orobotiro kubwatia nĩ mambia yĩrĩtukĩriga rĩa rero asebare yenene ya Kisii Nyamira mubasukano yigonyara kobago kujibwatirania epikipiki na baigo nĩ gari kurwase esako ya tosemanie chinsemo chiga cy'umugonchero muro yabo kamambi kurumwaja ariko iro mwana wa skuru manga aigwe igari moino gakoirana na gari ya mutuoma nyandie pambu yale ngoro kangu kwano utakweti osiri bono bogimo tigira abana bae barabake opeti ba nyora no mwana muswati ominto ke tararia no akamenyire mwana aba muna banyo manete none nkasa bamayeto mugonjoro tindachyo batimba na agerwesi imi na chira na amora na mais negikore kyagendera kuboge gwichania bange ase amakweria yaigamusia bananyara kobaga komonyora omusasirieta Obed Turungi oyoro mumenyi chinsemo chiga cy'umugonchoro twarengenera igore gasia ari mwembe tugakora marogo bagateba na mambia ntenkoba ingende kanchi korora gantu kakarora umuntu ntagitenchi komokorera tukamadeigo ko mumboyo aboko genda bono go twakorirega agatorine pigipigi tukaruoro kweka umugonjoro tukagana kero monda kagenda mwaye kote mugarende abuta gasi yeri tuko bono mambi ko twabokire ariko nyumba ngo gende gasi kurigereri na kia abantu baba abange wakerwesi yemina umusani wo mu murumi no mokana nere gasi ebundi yawo yasirire ngana muna bamenye kura chinsemo chiga nigo bagendere koba bakubasieme biara abantereba asikiringa nigo batari kubwate amachiko yebara aseba basemirie na kubabulia kweneke bunangu bwate bale amachiko yebara ngaba abangali kwa separa anemo no ekero gwa ikirase echiro sasa abantu barabangi kora nilichiko bwante ko endia se SPD ya 50 go chainse chindera bacheito okoranga gisaini chibekire para chiri okonyo amuna rugurari ebekire egote nga 50 limit ebwente ko gocha 50 inse ya 50 okoranga masoma yamba yamanyeti nchena goboria omwempio ito serikali yaitenene erigerelinga aba terba bange eruge ye chisaini ye mpaye maite baranyare komanyane ye chipambo omwelio yabamenye abagakura chinsemo chiga nigo bagendere koba bakobolia abarai kurwa sorgongo rwe county Nyamira kubwatira namo na ekampani ile koroisha chibara kweneke bunanko bekabale amatuta asabantu bagakorera obwonchire buna chinsemo chiga kya omugonchero elio gutanga emebasokano enkabune yeigam kuna bono mugonchero ga emebasokano yaberege kobe menge ka kibacha mo baros chipambu omwe msio itomatinga twabere tokoeresa matuka mange ngatoroseri chipambu au mugonchero egora nayo butamiro bwa abantu baito tikwana gotoroseria amono mubungo itogesairo mutare kwanza gaki motoroseri pambo amugonjoro abantu baito bakure mono bantu bakure baka tujikorire twasinywa una batomete nsa tora abanyabiasa tokora abantu bagukokire mambia kire omogoro bakira mugaso eyo etali buya ntugo saba goito kona ki omwamisi mumaete simo gweta bani ntu abantu raito ja gwete tukorigia ase chipambu chikobe kutocha kwatanga ntobekere ntunto manyeti oro ni nto chorete mogo twakiriza mubungo itogesairo tokonya manganayo eginko reporteri gatasene kya wanjete kya gatembe kurwa chinsemo chiga cy'umugonchero imeye county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara